Komiði sæl. Ég hérna með skáldsögu mína, Váfugl, eftir Hall Hallsson. Og ég ætla að lesa stuttan kafla úr sögunni. Kafla sem gerist á Vestfjörðum, nánar tiltekið Rauðasandi. Vorið hafði liðið með þíðan blæ, svo sólstafir gildu Breiðafjörð, sólskrykja söng í túnfæti og sunnan þeir skellir hló undir vængjum hrossagauks. Hátt yfir vestfirskum fjöllum þandi örn vængi og skimaði landið fránum augum. Þau voru Rauðasandi, landsins fegustu sveit, umlukin svörtu hamra stáli. Þar sem land mætir úthafi, geislar rauðgulu skeljasandur skerri birtu, svo jafnvel Snæfellsjökull, handan fjarðar fyllist öfund. Í bæjarósi fylltust forvitun augum með elskendum, selurinn lyngdi augum og velti sér í hlýjum sandinum. Hamingja, Guðrúnar og Helga duldist engum. Þau höfðu vaknaðu miðja nætur titrand af dásamlugum fögnuði, risið og nýið í djúpum unaði þegar þau elskuðust undir dýrðarsöng glóunnar. Náttúran ómaði ásterra, óð farfuglanna og vökulaugu í flæðarmáli. Rauðisandur hafði líkt og opnað fannsinn skapara sínum til dýrðar þennan bjarta sumardag. Þau söðluðu hrossin, stig á bak og héldu suður að sjöundá. Hún var brugðið þess malli hófa þegar hrossinna hnaut í grýttri ánni en Guðrún hló dillandi hlátri. Hamingjan virtist eilíf. Árið sem breskar freikátur bombarderuðu kóngsins Kaupinhöfn fyrir fylgispekt við Napóleon Bonaparte varpaði kolsvartur váfugl skugga sínum yfir sveitina þar sem Árnarsjö renna til sjávar. Örlög kvenna voru Guðrúnu sífellt hugðar efni. Hún myndist lýsingar skáldsins á hnarreistri konu sem hafði gengið í réttasal ókúlduð í fasi og virt dæmendur fyrir sér með vott nikla í brúnum. Svört vaðmálspeysa með bryddingum úr flaugili hafði fallið þétt að fagusköpuðum barmi og þrýstnum líkama, slifsi vandlega nýtt og nælt títubrjónum en pilsið brotalust í fellingum. Engin karlmaður var ósnortina nærveru konuna sem byrð valdinu byrgin í réttarsalum. Stolt hafði hún spurt hvað þeir vildu henni. Blik í augum var áhrifamikið, einbeittnin stafaði skjannabyrtu þegar léttum róða brá yfir dökkíjað hörund. Henni varð ekki bylt fyrir yfirvaldinu. En hver það breyttist í réttarhaldinu? Steinun hafði búið á sjöundá með sínum ekta manni en verið slegin blindu þegar Bjarni kom með sína síhjóstandi ekta kvinnu. Váfuglin kolsvarti settist á sjöundá og hún lét glepjast að fagurgala haminguna handan við svart hamrastálið svo maður gripinn vanlindi. Bjarni hafði gengið til hennar í fjárhúsinu og vafið hálsinnar undur fagurri slæðu sem hann hvað opna á Langbarðalandi. Hún hafði slíkan dýrgrip aldrei augum litið. Hún hafði roðnað og lagfært pilsið. Svo hafði hún lagt slæðuna í kistil, læst og geymt lykilinn undir kotta sínum. Bjarni hafði dásamað hið fjarlæga land þar sem sólin skín og hamingjan býr. Hinum megi við hamrastálið fjarri kotinu væru hallir svo háar og bjartar að það rúmaðast allur Rauðisandur. Hann hafði lofað að draga upp segl og fara með hann yfir hafið, lofað henni hamingjunni fjarri kulda og vosbúðista hafs. Þetta var eitthvað annað en stríti með Jóni sem boraði í nös og fegst vart út úr fjárhúsi. Hann hafði nöldraði við flaugjulunum sem hún hafði keift í pilsi sitt, sakað hann brugður og tildur, svo fussað og sveigjað. Steinun gaf sig kolsvörtum váfugli á vald. Myrkrið lagðist sem svört slæða yfir sjöundorkot, svo jafnvel skjanna byrta Rauðasands vogaði sér ekki inn fyrir þröskuld, þegar byrta degi blasti við því skelfilega ódæði. Steinun var meðsekum að fyrirkoma spúsum þeirra Bjarna. Hamingjan verður ekki hertekin, hafði hún sagt. Vanlindi hertekur hefði hún geta bætt við. Váfugl hafði læst klóm í bráð sína. Lexíuna hafði Steinun keift dýru verði.
Þegar þeir höfðu lítilsvirt hana og löðrungaði í kytru inn af réttarsalnum, brá leiftri af ótta fyrir sjónum hennar, uggur þó vandlega falin, óræður en hemjulaus. Steinun var dæmd til að missa höfuð sem festa bær á stjaka og aftökustað þar sem kroppurinn átt að grafast. Til þess kom ekki því Steinun dó af forsmán og vosbúð í tukthúsi þjóðarinnar undir Arnarhóli þar sem sagði voru 16 stórgleypa menn. Þeir svífurtu hana, brutu og böguðu. Hún hafði syngað en það var engin afsláttur að reiði, ofsa og grimd hins brúna þunga karlaveldis, sagði Guðrún þar sem hún horfði yfir bæjarústirnar. Líki hennar var kastað líkt og úldnum mjölsekk við vegslóða á skólavörðustíg. Á leið framhjá grýttu þeir dísina, sagði viðkvæm og sorgmætt. Var það Stenku dís, spyr Helgi. Já, Stenka var dísjuð í rúm 100 árundu köldu grjóti, konu til áminningar og aðvörunar, aðvarsel og skrekkelsi. Það var ekki finnir þeir grófu skotgrafir á evróskum vígvöllum og spúðu eiturgasi sem þeir fannst í lægja steinum fengi hvíld í víðri mold, sagði Guðrún. Þegar Eggert Ólafsson lagði frá hinni köldu skor í feigðarför sína yfir Breiðafjörð hafði brosmild lítil Stenka stigið sín fyrstu skref í dimmu og köldu koti við ysta haf. Ef þrútið loftið, þungur sjór og þoku drungað vor, þú heyrir ennþá harma hljóð sem hljóma frá kaldri skor. Rauðisandur var að baki og harmleikurinn á sjöundá. Þau lágu í djúpu grasinu á núpnum upp að gamla bænum á Svasseyri. Sunnan blæströk andlit þeirra ofur þýtt og í fjarska var huldufólk í hróka samræðum í fossinum en ofar snæfi þækin heiðin. Hann strauk tinnusvart hárennar og horfði djúft ofur djúft í kolbrún augun og fann heitan hjartsláttin þar sem hún hafði búið ást þeirra hreiður. Hann tók strá úr hári hennar. Helgi laut niður að Guðrúnu.